Mpemba. Balo nungu. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. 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 Tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Balendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Balendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Balendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Balulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Balulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Balulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Banlongo tukubamane. Ngeta. Bakiri mboka mu zakala. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mafwa yi. Yi. Wuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Tunga mwana nkombo. Mwe tinguku. Lukalu diangula nkombo. Ni dia mwana nkombo. Wamona bantu. Na tisanzo. Pikika yeko. Tombokolo nsinga. Mika mia mbwa. Ingeta. Tasiameno. Tasikameno. Tabakuleno mpe. Twena ha mbongi. Ha mbongi, mianka makulu mite wo ko. Bwa nka makulu wusinganananga wo. Nzila zimbakana kala ha magambu. Ni magambu mo matuka kala ha mbongi ya twenena. Mbongi zafwila, ka mbongi zena, eh? Ngeta. Batata na bamama, kiese kiakingi. Lumbu tia wuti, bu tubaka mu bifu bieto bia mbongi. Ka tibaka tia mbundani ya mpila ya wuyi ko. Ka tala laki tia lolo tusiri yo. Bungu bila na nsasa. Bobu ni kamba kati, nzena Malanda ma Ndebeka, mwana Ndamba, wasisa fulu tia wuti, ni tata Ndebeka ya Mwanga Nzimbu. Nkumbu ya mukanda wa mbutukulu ku Kindiari, Ndebeka Gabriel. Wabutuka mu mvu 1900. Mosi na nsambwadi. Nkamba mu lumputu vers 1917 kabutukiri. Wayiza tienza ntambula lufwa, ntangu mabinda mpaka mabwiri ha wuha kuna Kindamba, mu lumbu kia 10, mu ngonda ya nsambwadi, mu muvu 1999. Le 10 juillet 1999, katienzele kafwiri kuna Kindamba. Tamana konta 1917 nate 1999, mvula ngana kwa ziri nandi. Mvula kwa kayiza balukila. Yandi walanda nsamu Bitsua, wabutila bala mu mioyo miya. Moyo wa ntete, wukatoko butila nkento kakwele wa ntete, bala lufwakasi, kabuta wufwiri, kabuta wufwiri, kabuta wufwiri. Mumosi wayizi vuka wa mukento, wu mpe kasala nete kwa tienza. Wizi bonga mukento wa mizole. Muna butiri mo bala 10, wa ntete wa bakala, wa mansukina wa bakala. Wo kati wo bakento na bakento balandana. Bakento nana, huit. Ka wuna wa ntete wa bakala wayiza tienza wafwa. Ni vwara sala moyo wo wa mizole. Bakento ni mansukina wa bakala, bakala dimosi. Wayiza bâ mpe na mama ya mitatu, yandi wuna mwana mumosi wabakuri muna, wayizi tienza mpe. Wizi bâ na mukento wa miya, wa baya, wukabutiri bala batanu, wa ntete wasiri timbangi mukento wa baya, ni Mary Ntieo. Bole, bakwabukiri ntoto bakabongele, wa mukento walanda meno, ntangu mosi ku Kindamba basa tienzela, bakotela mu ntoto. Wakaka turiri kwandi ha, ka kimbevo bu kakotele, bu kasiri bwabansoni mpe wele wabaka. Ni batatu tusiri mu mukento wa miya. Kaka baba ya kabira ntangu mosi bazakale buku. Ba bole bole biri baka. E wubu kaba bole wukakwenda wakaka yinga nene bo keri saka. Te, ngisi bana ba bole wakaka bu, longo bu lufwiri bukele wa mansukina, wasala timbangi, tala bufwiri tuta, ni mama yi tusiri timbangi, nandi yisala wa mansukina, tala tifwiri nandi wakela tio, mu tienzo lwandi. Mu kwe zabi, mu kwe yendele misamu, wuma haha twenina, bungu bila na nsansa. Ninga misamu mieko kasiri dukisa. Wani taka, wani songaka buna ka mpe mvula 12, peleko tatu ziri nani. Yandi, nzo yika ya bawu ko. Wamona Mfumu Matsoua. Ninga mu toko kwenda kuna. Yandi beni wabutuka ku tata Mwanga Nzimbu. Musi Kawunga wiri. Na kwa mama Mungiza wiri musi Ndamba. Babole babutukiri na tibusi tiabele nandi. Tibusi tia yiza tienza beto mpe kata yiza tia mona ko. Tala tia ta mweni ka kata bela na mayela ko. Babole ka babutukiri na tibusi. Tibusi tina, ma wumba beri mu taka. Twiziri bu vava, misamu mieko keri tiaka, kotele mulonga wa Matsoua. Amicale bu yizibukiri, bwele tsonekesa nkumbu. Mpamba ni bu yibwiri, mpasi bu zibwiri haha, na bala ba ngandu, ba Matsoua, peleko ba Amicale. Yandi nkuba ya kabwa, ya juin 1959. Matambi bamuwindiri mpe mu disu, disu mpe, dia bwana kabwe, te sala bayizira sala. Kaka dia fwiri ako. Bamuyaka mbasa kimpene tia buta tata na mama. Ha kati dia bala ba kabutiri, bala wata buta butangu bakento na bakento bizi mu kotela ko, museri timpene tia buta tata na mama muyaka mbasa timbalabala. Ka basa bo mpe bisi quartier kwa mpe bisi. Yandi boloko mvula ya mukaka kasa ku maison d'arrêt mu nkumbu yo ya Matsoua. Bungu amicaliste. Wayizi ba mfumu ba nzonzi ku mbongi ya Amicale. Mu rue Kitenge ewo ntangu ya tata Pierre Mbemba. Buna buri tata Pierre Kinzonzi. Kuna Dahomey biri taka ni kuna biri kwenda ku tata Pierre Kinzonzi. Na ku simu tera biri kwenda ku tata Mfumu Ntandu, mbongi mpe ya bele kuna. Ka yi tuzi mona mena ni turi kwendaka, ni ega mu rue Kitenge basiri goudron, tata Pierre Mbemba, kuna turi kwendaka na buleke. Bu kizi tienza, muzingu bwiri, tubeti turi ba, tata Pierre Mbemba bu katienzele tata Mitolo bongele mbongi, ne ti muna rue Félix Éboué. Kuna kwa ba antenne, mu tula cinq chemins, ku kota sa mura ka buna buta bwana. Bungu bele ntama, bu ba mfumu mbongi, mbongi mpe ni kwa nge yibela, ni buna babela. Wuta yo mpe mbo kwizi kuntala kwaku, tukabasana kazu, ka bo banka makulu. Yandi mpe bu katienzele mbongi yele kuna mpisa ku tata Mpompa. Ni katukiri ku tata Mpompa kuna, malanda tidimbu tio mu tata Kubemba Daniel, ni mwawu. Kuna yandi, bu kabele. Aka nitu mpe bu kakuri fatikiri ntangu zakaka ku mbongi turi aku ni kukwa. Bantwena ba dibundu dia tata Mabundu Jean, dibiri ta kati ku Nimbi, disambilaka mu rue Lami ebo. Bantwena na bakuluntu, mu sambila mora kabo kabo, bantwena badingila babaka mboka ye basambilila. Mama yisiri meno kimbangi ma banoma. Ni bo kazi lomba kwe tata. Beto tuzolo ta baka mboka ta kubama kweto. Ngana leto hana nzila. Ndi ka bo mu kwenda ku mbongi ntangu zakaka kani. Kuka ni zakalaka ngati mpe lumingu na komana kwa kwa kwe. Ni kaheni sukulu e dio mu kati, tizala sambilaka. Wuna ruko batwari tini tata Bandila, watika ku ntia mutoto, yaya da tata Lemina. Na batata, bankumbu yiyokele ya, yaka ya matu kata kwiza mundele kwa. Babele tata Nkenko, George. Bamama sita, batata Yula, buka bankama ko bamama, mwatu, mama Yembo, Lydie, kani kama Yemba. Tata Mampuya, mama Mampuya, Lydie, buka bankama ko. Batata Nkwakwa, tisambilaka bwabu. Buna me ka ntala sambila nawu. Meno sambila ku simu, nzwe, loma nanga kwa mpe yaya, wuruka ku ntwari siki. Kani kwiza ku ni bo kwa, mabwire, zinga dibundu disambila ku bele, bavutuluka. Ni muzolo te butiti. Tala lumbu ti tia tusiri nzi tusumu ebu tubaku bukamane, ka mpamba ko. Yandi wasala, wavwa lupangu lwa tâ ti kaka diandi mpata wa kanda ko, ka kwena musi kanda kwa tuna mpata, kwena muntu kwa tuna mpata mwamu. Ka wasa songela dimbu ti kwa kilongo. Wamona mfumu Matsoua buna muntele ti mvula 12 ka mpe pile ko na tatu. Ni haha wukati katio, malanda mfumu lunziri ko, kasi bu wele. Wavutu mona tata Pierre Kinzonzi, watuku tunga mbongi ya ntete ya Amicale ku Kongo dia beto. Tata Pierre Kinzonzi, wizi mu bumina mu ndozi. Malanda tari yala hawuka. Mabiro ma Nzambi mabâ kwaku. Lupitalu lubâ kwaku. Basarisila bantu. Ni hana ke kabakila ngindu za tunga nzo ya mpila yiyi. Nzo yandi wuna yandi katunga nzo ya étage. Bungu muna ntangu na étage, bwana mbongo te batunga, bungu commerçant nene, te batunga nzo ya étage. Yandi kamona kani, plein bahana mabiro ma Nzambi, batina sakwa ya nsi ya bâ ya yinene. Bavutu kwizi mutêle bu, malanda, mbo kufwana ntangu bala baku mbo baduka kwaku, ni buna basala salu kwaku. Ni hana lukwaka, mbuta Malonga katâka ti tata Matsoua ye mubonga kwa kotele kuna couloir kuna badukire kuna mwelo kuna bakotele mu couloir, mabiro ma mpamba ma matatu me kaba na bakwizi sala. Timbangi tio ni kuna tatuka. Mpamba mu mpamba ka yena koko. Bungu nsamu, kondo kwa zaba ntangu zakaka bakamba ti bayaka bunzonzi batukaka musamba. Ka tata wabuta. Kanda mpe diri Nandi kasiri sisa. Ambe ti sisaka muntu, ambe kanda mpe kabaka fioti. Ambe bala mpe baka fioti. Ndeka bu bala ni me kwa nta, nze mu nzila yo kasiri sisa. Baba kwizila mu tinsuni. Mpemba yena nawu, bi babonga fioti diawu. Ambe ka mbi kaso sisa mpe. Kisalu miena ka mi wombela ko. Tiafuta tiandi tiri ngolo zandi ziri na mpasi zandi mpe, ziri kabakila za ndandu. Bu bwananga, nkuna kasa sisa, bantu baniakina yo. Ka nkuna yina baburuma na ya vonza kasa bana miti. Bu bakamba mu lumputu ti verger, misafu, malala, biabiansoni. Wo kani, ko sasa luko, baburuma na zenga biabiansoni. Ka biabio bantu bivukisaka. Beno buruma na zenga, bungu beno wena lwa baka kweno mipata. Ka wo kata wo, verger ya bangolo yiri sansaka bantu, ni yawu yo. Lurima na zenga mbutu, miti mi mbuta, mbutu zazansoni. Mbutu zo mbutu za baka wo zeka ni mpasi. Beno lusiri bo mambu bakulu landa. Ni mayela lufweti tomba. Mbutu zo za bawu sarisa zi, sarisa miti mia bawu. Ka beto mpe, même temps makekolo mpe mia yilama. No wisana bafweti wisana. Ka beto na beno tokolo tekesa tintiete ku mantwala. Timfunia, timbanda, titantu, mu wisana siki, pia. Mpasi zikotele. Ambo ka mia malanda. Bu tala ku mukani wa salu tia kimpeve. Tele timbangi ntimbiri tio. Bu kasiri mia tabu mimonekene. Wo ka kuntia mutoto ni bu misiri moneke. Bungu tala yandi fwiru 1999. Mene salu nziza batika mu nata mu 2002. Beno ta landa. Buna ntangu ne ka dukisi mazu mana. Za pele ti mizingu mi kwizi turi kwaku me, muntu ni bâ mu ntimu. Buna ku l'école primaire nziri. Bu ka dukisi mazu ma pila yaku. Ka bu nzeka muntu, nzeka na bala mpe ni batekolo beka ta kuzisi. Meno bu ntalamane, siri kuntisila dema, nati na dema di meno nziele. Bu nta vutu tala, eti timbangi mpe, fwari kasiri ku ntisila, me nzeka ni ya kati. Bita landa. Bo bakamba mu lumputu, entre le marteau et l'enclume. Bungu nu kwenda ku timwana. Lupangu lusiri sisa tata me mpe fiture nani kwa wuko. Mwana ku ne mpe mwana mpe fiture andi die nandi. Me mpe fiture nandi. Ka dema di kasiri kuntisa salu ti tisiri, ka ti bwandi tiendi, mantwala. Ni ka nzeka talamane, mbo la ngana malongi. Ka bavutulu kuntela twele te ku luyalu. Luyalu wo nti, e kambe fwada kintwadi diena. Muna muntu kabaka mpie kwandi. Tala ni bo zolo tia bakarisela mipata. Ngati bo, nge wayala kwaku bu sambila, sambila ko. A tata. Waka nsamu wa lusambulu, mwana nzeka meno momosi. Bu dieka fweri tu diana tata, bala toka ba, bingi na bisi kanda. E beto bantu ba banza. E beto bantu ba banza. E kulu tangila nkunga. Bimvwama bia nza, eh, bimvwama bia nza, yisala bisala. Bimvwama bia nza, eh, bimvwama bia nza, yisala bisala. Vilukeno kweto tiaje, bamama twavilukeno kweto sala bisala. Bimvwama bia nza, eh, bimvwama bia nza, yisala bisala. Bidamina ni ntwari zeto ku Kongo. Bidamina ni ntwari zeto nga tutanunga. Bimvwama bia nza, eh, bimvwama bia nza, yisala bisala. Zola, zola kwe batata nsa ye. Zola, zola kwe bamama nga tutanunga. Bimvwama bia nza, eh, bimvwama bia nza, yisala bisala. Zingu kia mazulu ka kena nsuka ko nsa ye. Zingu kia mazulu ka kena nsuka ko sala bisala. Bimvwama bia nza, eh, bimvwama bia nza, yisala bisala. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Ambo ndinga tamana tula ka titini tiena ti, bu tuzabiri wo beto, muntu bu fwaka, nitu kwa yi fwaka. Mwela ko kwa wubaka, zingu ka ti fwaka. Bo tala ti zingu tio ko tatiri. Mio misala yiriki beto ha ntoto nsi. Yandi kuna ngolo mi muhanaka. Bonso batâka ti, a talombeno lusambulu mese, mu bungu dia yandi wena mbambukulu moyo. A taseno bungu mbambukulu moyo yandi tukatuka wayenda. Tala yandi ndandu kabakaka. Tala nsayi kamona kuna mio misala yiriki beto ku manima. Na bo batekele lupangu. Na bobo neti salu kasiri sisa, mwendo tita kwenda. Ngana bobo tomo bakula ndandu ku yandi. Tukweno yindula. Bungu mitawala babwingi bu kakakatana lupangu. Ambe beto bansoni bala. Ka buna ko? Bwe mwana wa ntete na wa ma nsukina, beto bansoni mpila mosi, mfuta mosi. Me wantu molo zaba, mu tinsuni ni buna we. Aka tata bu tuteka lupangu, tumana dia mpata mie, tumana sumba, yandi nsi bisi vutu lusale. Mbemba kayunga ntululu. Mbemba zenge, Mbemba wele, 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 ntululu mfuma, Mbemba. Tungale, ntululu mfuma. Mbemba wele, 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 ntululu mfuma, Mbemba. Tungale, ntululu mfuma. Mbemba Kongo. Tungale, Mbemba wele, Mbemba, tungale, ntululu mfuma. Mbemba wele. Tungale, Mbemba wele, Mbemba, tungale, ntululu mfuma. Mbemba wele, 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 ntululu mfuma, Mbemba. Tungale, ntululu mfuma. Mbemba Kongo. Tungale, Mbemba wele, Mbemba, tungale, ntululu mfuma. Mbemba Kongo. Tungale, Mbemba wele, Mbemba, tungale, ntululu mfuma. Banlongo, tukwamane. Bungu dia nsi, nto wena ni kaka wele, tengama. Kondo kwa zaba, mpukumunu. Ankari bu te bakila ndandu ka buna ko. Tupangu twa tutekele ka babingi. Ka bakaka bu ni ntala batika kwe, te. Ni sa kwa ti nge beni wa sumba lo. Vutu lwa teka kusela na kani tima ko. Bungu nti, kulenda mitieno mia nguria miawu ko. Nge muntu ndunzi naku kilunzi na nitu. Mpeve naku na musuni bisalanga. Kâ nge tifwefwe wele kwa mu kinsuni. Kimpeve kuta kia sarila ko. Na kuta kia bakula ko. Mboko mpeve ka kwizi kuyula mina mia yandi. Nge ni boka bwana bwaku. Ntiangu, meno bu mbakuri titini tia tata mu kinsuni buta ka kumbuta bungu musuni wena. Bu mbakuri titini tia tata, dimbu tiri nandi tia kimpeve, kasa tia ti manisina ko, mu kwe landi, meno me ndi kakamana. Ndi kakamana. Bo balembolo zaba kwawu kampe nkondi, ye. Ka me nzena na luzabu. Meno wa lwengo. Sana mana vutu kondela kwa buna mu lupo. Piki ka yeko. Mukolo nsinga. Ka lubandi lu nkoko bi. Ngu toko ne mia zabi, toko ne mia bakuri. Ka tuna naku. E bu keri tâka tata tiaku, tiaku. Tiangana, tiangana. Sa tiani, ka ku sandi, tieto. Ni bo keri tâ kwa ka tomo zaba. Ka tiangi aku kupapara lando kutunana nandi. Ka tiangi aku milongi mie nani ntunana nta vutu, tunana. Ka keri bwiri dia. E nzonzi, tala kangamana diangu, e nzonzi. Tala kangamana diangu, e nzonzi. Tala kangamana diangu, e mwana. Tala kangamana diangu, e mwana. Tala kangamana diangu, e kanda. Tala kangamana diangu, e kanda. Tala kangamana diangu. Ingeta. Ingeta. Toko no landi bunzonzi. Bungu ni mio batêla kati yandi kundure nandi. Ni yandi ta sebu. Yandi titini tia tipamunaka. Bu kuta kwenda kupaza, mukuyu. So, titini tia nge beno kwa ti, tibele. Peleko bu tivutu sa ti tiele naka tineke mu ti, baka, mweni mora muntu wuta ma, kamba kamba kana, nta yokele nzo, o mukuyu we mu. Tata lubukeno. Ni bu tuta tê bu ti. Ka twenda ni ntinu za bongwa, wayoka Nzambi. Ka twenda ni ntinu za nkombo, wayele yetana. Ka tokono mu ntinu zenda bu ntimi. Zidimbanga. Teno kwe zi badimbilaka. Teno bonga tifwanikisa lungwenia, ka kwe tula misonsa ni nga bongele ntinta yoyo, ye wowo, ngati luwawanu lwabâ. E ntangu zakaka ntinu za mfulu. Misonsa mi bwa kotele kwandi mu kati. Bonso bwana nswa, ka nzololo ko na timukila menga. E ya ngole, e budimbu ka bukunamata nani ko. Ni ka bonga nde lwandi. Buna, Kani yila na mu mpia ya ko. Ka tuwiri batata na bamama. Bo be mu timbangi tia bu mwana, basila kwa mu bu mwana. Me babanzila matondo, ka mbanzila ko mpe matondo. Ka me bu nze mu timbangi tia kilongo. Mukwa bakasiki. Ya. Bungu mina mina wiri. Yeka mputa mbunzu mbangi, tina nsi. Mimonekene te yilaki tia lolo. Bungu mbikuri mpe. Nkento wa yaya wuri ko twasi mu timpeve mbikuri. Nkeri musimu wowo mu 2000. Ah, dinga dibundu dio bele sambila kuna nzo. Bubu tala kuna badukiri, tata fwiri, mama fwiri wabakotesa kuna. Kâ nge badinga bu kwenda kuna. Bu lusambila, bo bakala kuna nzo. Kâ nge mbo kuba twarisa. Tumona kuwa mbangi za tumbangi za nuki ntaka samia luvunu. Bu badinga. Bungu bawu kasila ko, kumba kwe kuna kubele. Kâ yandi ta wabikula kazebi bantu, bana ko. Mu avenue 3 fois ya goudron ya kaneke. Ah, ama ni kwene bamwina. Mu mona baka nziri, mona bu nziri kutala tata na mama, na bu nezi kota ku baka bisambila. Mo lumbu kwa tio, avenue du Temple ne minda. Murimbi ye moto lubwabana mosi, tibu tia tata Nkwakwa. Pauvre tata Nkwakwa tia mutoto. Mama tata Lemina. Ni butuka tiena tibu tia tata Nkwakwa ma, Nkwakwa Amile. Mama, kani botele, kani botele, a tata. Ambo ka mama nukulu ta sambila. Ii, mu nzila kwa mu bu sabuka goudron kuneko tata Mampuya. Kunsongerele. Naba, lumingu tundele sambila kuna. Nkumbu, lumingu lumosi. Lwa mizo, lwa mitatu. Ayi, nsambulu ya buzoba yiye mbeta nti. Nzizakala kwani. Ba beno bizi kuntala nge. Abo bakutelele. Eka tukambale. Ntala bubu, mvutu pamuka, nukwe tula kuna lumingu. Oka basila ko, batikiri ku, mungale. Kuna kwe tata Yula. Muri Dolizier. Bangeni adresse, shh. Kwe tata Yula. Muvwatu wa meno ntete wa kingunza tata Yula wa nsumbila wa mpembe. Mu kingunza mu nzizi kula bwe, eh? Wa ntete tata Yula wa nsumbila wo. Ni baba kunsongela nzila tata Kubemba ti, ku tata mi, lembo lubunga tata ko na muntu ni tensaka mwana wu, koko ko, lonso, ata yo nganda bota maka nzeba ko, tela ku tata Kubemba, ko na muntu ni tensaka mwana wu koko ko. Neno mutensaka koko mu mvula mia mukuluntu ka mu mpeve andi wuna mukuluntu. Ka watika mbevo neno ku tingwari. Nku tata Milembo lote guma. Yandi tuka buleke salu tiandi tata nsoni tia yilama. Mbe babutekela yandi, mana matanga badiaka mwana ko badukise. Toko na zabu kwendela misamba tata na mama. Ntalanda. Ku tingwari diata diata, yeka bidimi miandi, timbuki tintwarisi. Mpasi mpe za bwa mpamba ni ya bwa tuku ni mete. Sa faso ka ntama ko. Bo bata ti loka tia bakuna tia mpimpa meno nziziri kwani ko. Mpasi bwiri kuna, bisi mabenga bakotela kuna. A beno tia sa muta waya. Wakaka tilo tia bitatu, mu katala tilokela. Mama yoyo mu nkengi mulongi. Bu kasa moko bu tia mamfukamana, mamfukamana. Ngunza ba mama, bazizaka l'hôtel, wele naka ku l'hôtel, a lemvo eno, a nsu. Bu kasa moko, a nsu tuleno. Kansi bu kasa moko bakanga seno. Na wankanga zo, mfumu Mpanzu. Balonga babweta mbongo. Tata wamudila, ha? Mvutu, ni moko mayambu. Ni zaba pila kansa musamu. Kansi wo ni musamu wa mebiri jetaka, kama nzoke sandi ti, twarisi. Ni wuna bankangala beno muntu tasakana wa luzebi. Tio nsemu bizi. Tata Nkwaka pasa na tata Nkenko. Bawu, beze prero, mpasa bako na mpeve zonza, mbeka na bako mu nkumbu a meri zonzela. Muntu kuluta kanga nzila mu hana salu. Na luzebi. Kaka bantela meko. Ka wutu beto bele mbakiri tintwarisi. Mbakiri tintwarisi kwe diati, kwe diati. Ah, bati, e kanga buta sambila wame mwinda wo kuna ndawa, namisa mwinda wo kuna ku wenina, ku wa butile ka namisa mwinda kuna ku wene. Ah, aka me nsangu nta baka ntele, ku tata ntwarisi wuri ku. Aka me nsangu nta baka e bubwa. Basiri ku pupitre, bakangiri mu nzungu. A me nsangu nta baka, bakangiri mu nzungu. Me bata sa ti akani. Nsiri provoquer réunion. Bantwarisi na bami kengi. Biyuru tuzakale wo. Ah, me nsamu ko ta kumwisa mpasi. Me bata kuti kumbumina, mwinda wa nama kuna ku nzena. Kaka nana sa kuna bula ko kamba bangunza babe no kwe ziburi kima, bundu, me ka nzolo la bo. Me nzolo salu tia mete yende mu bu nsungu. Me bu mpumbulu ka nzolo la bo ko. Si bu mbanza kwa wu, nzirikiri me bu na ngongwani. Me nzolo, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Basinga saka salu na samu. Me ni bonzi, tio ti mbangi tiani. Me kani sana kasaka toko ni kwabuka. Mama, yiri kuna mama, tata. Twasi mfumu Kindongo. Mboko mama andi, mama Bizenga, ntele nku mutete wo. Mbo nsamu wa nzitukulu wena. Ambe mwinda wa ntama kwa we, kune. Nge ko namisa mbe nge, mbele nge kwa tula mbe nge namisa kwa kwe wa namisa mu futa, namisa kwa, tufwila fula, mama ni yandi wazenga musamu. Bangeni délégation ya kuna dibundu, biziri kwawu ku, tisiri lusambulu, ngati mwinda wa vutu nama kwawu ku. Meno tala batata na bamama. Buna kuna Tingwari mu rue Banqua numéro 82. Ku tata Milembolo, ni kuna tuli sambililaka. Ni kuna nziri kwe sambila. Te biziri ku délégation yita sa ti sambu kwaku. Muni sambila kuna, muni sambila kwaku. Kuku muni sambila, kuna me tia bitatu, mu Paris beri sambilaka. Bu tusambila kuna, bu tumanisa mu sambila kuna mercredi tiotio, bu nta katuka mbala mosi, nzizi tatamana kwawu. Donc mercredi ku me lusambulu kwa lele ba, nza bana nzila kaka. Mu Paris ku Tingwari, buna ka bu tamanisa, kuku nkokela tuli sambila. Mbala mosi nziri sambila, tio ni tia bitatu. Tia lumingu, nziri kaba lumingu lu ni sambila ku lumingu lukaka nziri sambila, ye kuneke. Ni bo nziri saka. Buna ka mpamba ko, twezabi kwendeleka misamu, ka lumba ti ko me bu nuvundumuka me nzeka bubu, me vundumuka me nzeka bubu kani. Musamu bu kwe yendele. E kuku dimbu, tiangu bonso bu te ko tata andi kasambililaka kondo kwa zaba na bakula. Ni hana têla ti, ni bisa ti ka bo mu bela. Eka, tala ti kuna kwa keri kunaka, mina kunaka na mpe kuna Demaria, yandi wasa ku nza ya sa. Ka tala ti nguria musamu wiri. Me bu nkuta babwingi bwe nani, mu bo bata tuntumukina, mu mavanga kwa ma kinsuni, ka bata bakula mu kimpeve. Ambe yandi siri kwa sisa ku nsa mutoto kekene. Me mpe ni kakatana ko tala kakatana ko kakatana, sisa mpe ni sa kwa, sisa, mu ni kota ntoto, ni nata bio. Ka tufweti bâ na mayela na buntinu. Bungu mu tumonasana makundu mabwingi. Mbo tumonasana, mbo tubikasana mpe biabingi. Ka tabeno na luzabu. E nkabi, e nkabi, e. Wufwiri mu diaranga ko batunga maya babiri. Nsangu tu tata. Wisana kubote baka na kubi, tabâ na luzabu. Tabâ balongo. Bubu ntama zonzela bu, na bitini bia miawila Matsoua mu Kongo ni diadi mosi. Kuna mbanza nzinzi mpe nsamu ni mio ka mita kwe vindumuki kuna. Kâ nge twekene sa Matsoua bo wukotele nzo bwe. E Matsoua, aku wayenda bo kwe. Kuwasisa mu nkumbu aku, ni mpamba ni mpasi ta mabwa. Abe samu bungungu bwa buri yo tio butieleka. Ka tala bungungu nga kwa tula lumbu tia wuti. Nsamu timukini bantu bizingu. Wuba tsamukini menga. Besala moko bia gomba. Makota, makota, maboloko kota, duka. Wa mpamba kwa wi. Ni mu ngonda ya mpila ya wuyi mpe twenina. Kani. Kani. Butieleka ni butukekolo. Tala me mpe kunakana kwa ntako kunakana. Peleko bumpumbulu wana kwa ntako sarila. E Mpungu tulendo nge ni mutala. Ya, ya mayelele. Wena ngangu kase. Eh, mayelele. Wena ngangu kase. Eh, ya, ya mabengele. Wena ngangu kase. Eh, mayelele. Wena ngangu kase. Ingeta, wena ngangu kase. Ntimu ni ma. Yeah. Mayela ni ntimu. Kani bu tusiri kwa beto na beno. Ninga tadieno mafwa, ka tazabeno madia. Wadia fwa? Bungu tala yandi wayenda. Lolo kata wa kuna kuka sisa. Bu bwananga tata siri kusisila nkari. Nkela kakela ka nkari ka yena, ni beno kabele teka nkari naka yibele naka. Mbo bu kata teka ni kutu kaka teka ka, kwa tekelele. Mbo wo kena. Peleko kata kuzitula, kani tima kani, tiari tia tima. Kunga wututengi mbemba kayinga, ntululu, mfuma. Bungu wutana tiba, wuma kasisa ti mbangi. Mwela wuna mpeve yina tia twani yetela kakuzi yetela. Kaka ta kutula tiya katu siri ako. Bungu nti, wo ti ngandu yokele ngangu, yokele mwatu ye bubu, ni yandi siri ye bubu. Mpasi zazingi ni bo sa kotela kati dia beto. Lemvweno batata mama. Nsungula batata bo be mu bidimbu. Lemvweno, tabeno na mayela beto tusiri manima. Meno mama na teka lupangu ni baka ti 500 000, ka ye kunsarisa ko. Kuyisarisa. Mbaka nti alu mukekulu. Mami ni nguna bula ku pimfundira kansa mi papa ntiri teka mpe nzokele kwani. Mbo sala bwani ka bo sala, bwani ko. Kaka ndini ko na sabu. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Liendele siri bo, ambo zingu tiaku ke siri tio. Mwela aku ka kuba, ninga musuni mbo kayangala simbiri zi million. Ambo mwela kwe. Bo sumba visa ya ku zulu. Mbo sumba lufwa mu mbongo zo zibakiri. Lemvo na batata na bamama, tabeno ku ntima. Tadieno mbizi ya mbanzi. Lemvweno. Bia nza, ninga. Kâ, tazabeno bia tomba. Tazabeno bia sarila. Tazabeno bâ na bio. Beno ta landa? Ngeta. Meno bu nzeka mfumu mbongi. Yandi mfumu wa nzonzi ku mbongi ya Amicale. Me bu nzeka mfumu mbongi. Ni mbongi ya Amicale nzeka ta twarisa. Batambula bakala. Nasa bunsungu, Mpungu tata mbo kazaba. Nasa buyabuya, Mpungu tata mbo kazaba. Na baba teka na salu. Ni hana ntela kati. Ka bazonzi na sa Matsoua, wuna samu wa meno. Meri ta landa? Ngeta. Kâ mpasi bunsungu. Wamana bâ yana, sunga ni kwe sungika. Wamana bâ bunsungu, landa ni kwe landa. Musamu Matsoua mpemba ha bonzo. Kaka mwendo buna ko ni kwenda. Ka mu mfwila ndia ko ni kwendela. Na kungana mipata, mi nitekela nsamu kimpeve, nsamu Matsoua. Na ni kungana ni bia bimvwama ka kungana, bi nikarisila ku manima, kinlongo kia Matsoua. Akwa kangana, milliards zikwa kangana. Zini sila nti, zini kwendela kwe? Allez ni bâ na milliard ka diabète ka nako sala di sukari ko. Allez ni bâ na milliard bimbebe nako budila kani estomac, buna kakota tima tikota moyo, nge fwiri. Ka mbongo zena naku. Bela kwa lupitalu kwa kota ka milliardaire wena. Kuna lwata tinkuti tia ti bote ku, bungu nitu kwa musi kwe ku, kwa musi. Ndandu nge ye. Hernie discale mpe lembo bwaka mpe bubu tukete bu tukulumana, ufwa, timbevo tikutula, tene tikumwisa mpasi luzingu lwaku lwalwa nsoni, mbo kavutu mona nsayi ya mipata mia wunu. Tabeno bantu. Zingu tibu tiwa, zingu tibu tiwa. Bungu kanwana mafwa, lemvo na batata na bamama. Me kwani bebu, me kwani sebu, mona lumbu ti mona mbazi, mona mpe mona mbazi. Mbazi. Vuta ti kutuyula kala manima. Ambo ngana baba toko tekela mu nsi mumu, bo kabiri kwe bele. Ngana babonso nyenzeno kabiri kwe moneke. Meme toko tela mpangi ku, kuba nge lubukila mio, eh? Ni hana vutu bonga nkunga wa beto wa tutenge. Bampelo batanga wo. Bimvwama bia ntoto, bia mpamba, sukula ntima, mbongo ntima katalanga. Nge ntima kuta sila ngolo kumusukula. Mwela kuta nwana kwa vona tieke yake. Kâ nge bimvwama kwa ta sikila, sisa sabe sisa. Mbazi muna mbazi, ondo ziki zilo to solo meno mesi. Wo munangu sendo bisambu. Ambo nge beni mesi wele mbo sa yirika. Take ko lwena bio, kata bena mayela. Take ko lwena bio, kata bena mayela. Ndunzi kilunzi nitu. Wusansa nitu, sansa mwela, sansa ndunzi. Luwako naba. Nga nge nitu kwa. Buna timbangi tineto ka tia tubutu ta malema. Mbuta mbunzu mbangi. Tina nti. Tala nti banza kasa ni kubaka. Nga lubote tata mukanga lukaya lwa ma tetete. Nga makaya ma me kuku mukiti naka ku mpimpa yi bene baba so ku tolo tala 2 heures du matin. Buni mana makolo mona buni vuka samu ni samu nkutu. Nzele gana beno bisa bonga nele sumba mitoto meno lukwe siri bu. Me kunzi sambiri kwani. Aka! Ah, mulembo mputu tazuka na zuka. Ah, me mbona mbwa tioni bwaka bwana. Nasuki na ku ntima. Bwaka têla nio. Ka tata mbo katulendesa lumbu mbo tudukisana. Tata. Nzebi moko yiba mwanga se buyelele nzele mona. Azengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzebi moko yila mwanga se buyelele nzele mona. Azengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzebi moko yila mwanga se buyelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzebi moko yila mwanga se buyelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Kulu beto tubingula buyelele twele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzebi moko yila mwanga se buyelele nzele mona. Ozengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nga tukwamane. Ngeta. Tala ndevo ntalamane fioti. Tata Ndebeka Mwanga Nzimbu, Ndebeka Gabriel. Tizizi tiandi ni tiawuti. Ka luta lutulu mpe, babongele basiri tiburikiri mbo tavutu yirika tia bunsungu. Wasisa belo tiawuti wasa songela nzila kimpeve, hein? Nzila kinlongo. Ntana sala kumpe meka ka tio mpe ni bo wabela. E titi ntia nko batâka tio? Musheshe. Musheshe. Wuni musheshe wukiri simba kaka, ntama yina ndanda, ni kuluka, ni kuluka, fini mwa ndambu fisiri, tini timbangi. Musheshe wiri nandi wukiri simba koko wukiri tâka bu nzonzi, tini timbangi. E yi ni mvwala ya timbangi yikiri simbaka. Lumbu ti tala mbongele bu tibungu tiena lumbu tiandi. Yi ni mvwala yikiri simbaka mu bunzonzi bwandi, mu kimatsuwa tiandi, yi ni mvwala andi. Tusiri timbangi ni bu tudukise laki tia lolo ka mpamba mpamba. Mboko e titi tinsiri mu laka, titi ntikiri kangaka mu laka, kiri tâ ni bende luveto, ni bu nsiri timbangi, tia ni bende vava. Tuka tina 99 kafwa, te lumbu tia wuti. Ti dimbu tisiri nani, mu bio bikiri lwata. Mvula zeka kwa? 26 ans. 26 ans. Te lumbu tia wuti. Ka lubari lwa ba momo bisi kanda ba bonga. Lelo vo kwa bonga yikaka. Mfuta kaka sama. Bungu ba nti tia kanda ti ka tio tia nzila Matsoua, tiri, ba yika Kabila ko. Buna batata na bamama. Ka busa busa kwe, ka mayirika mayirika kwe, ka bumpumbulu kwe, ka bunsunga ye. Lukaya ludiangula nkombo. Tata Mikalisi Ibele. Siri zibula nzila ya bula mananga, ngunza ku lupangu lwandi. Me nzeka mfumu mbongi. Ti nzeka timpumbulu bungu lutambila tata Ndenzi. Ka bu keri kuntelaka, mayela mankari kwe. Tata. Wabâ na tata. Bana lemba. Ni mie keri kuntela mie buleke bwana. Ayika. Ka tutolaka bantu. Beri beri, nungi nungi. Ni bo mpe keri tâka. Tata bena ntimu. Mimi tukwe mokasene, tuko ni masiri ntimu. Tiangu tete ntimu ni mayela, mayela ni ntimu. Bumpumbulu ka kuturisa kuma. Bungu tito tia munga mpaka yembo ti wendela. Ni yala lumona bakaka ti yandi kena mpamba ko, kundure nandi, mazika kwese, bunganga kwese, kani. Butieleka. Nungisa bu nungisaka. Mpemba, nungisa yi nungisa. Bakutola mpimpa, bakutola mwini. Tala mpemba kwena ko. Nunga muna. Nunga. Bakutola mpimpa, bakutola mwini. Tala mpemba kwena ko. Nunga muna. Nunga. Bakutola mpimpa, bakutola mwini. Mpemba kwena ko. Nunga muna. Nunga. Ingeta. Munga bungu diandi kabonga kasala kwandi. Mu nsongi? Songela nzila. Mu nsongi? Songela nzila. Mu nsongi? Songela nzila. Mu nsongi? Songela nzila. Kunga ko kuri tanga tata ndebe. E mwana nuni e, fiegana, fiegana, nsongi nweni malavu, fiegana, fiegana. E mwana nuni e, fiegana, fiegana, nsongi nweni malavu, fiegana, fiegana. Ni wo kuri tanga. Nkunga kuri tanga. Tawungeta, tawutieleka buta muntu, talunga sa mayela. Binsamu bineto. Ka yandi beni munga bungu. Tala bie nandi mbo kabangula. Muntu muzaba tala nguria bu tieleka. Mbo kata timbangi tiandi yandi beni. Kata timbangi tiandi. Tala bumpumbulu kano kwesi. Mais, buka nta mu mona, ka yandi me kata tomo mona mu bumpumbulu bu ntasa, ti kayirika mina mi delakane mena ti sempeleka ya. Matsoua mpe ni diari mosi. Nkumbu andi ni kwe tole nani kwe na timwankama kulu. Tala ku bumpumbulu kande ku disu ku ntalu, kaya. Ti kayirika mina mi kayirika, bungu ti nima tiandi bumpumbulu ntama sarila. Ka tala nguria bunsungu. Batata na bamama. Tabeno mu bunsungu. Buna, mu nzabukusulu, na mu ndwengusulu, na mu mbambukulu moyo, mvu mi kakotoso ku nsamu ntoto, na bubu tusiri, na salu ti kasiri kutusisila, mu nzila yi kasiri kutusongela, ni landa muna landa. Zulu eko ka mpe kadukisi. Mwana wu. Bala balubuta babansoni nkumbu Malanda. Kani beni nkumbu kena Malanda ko. Ka nzeka ko kabakilo. Kena mpe muntu kumbangula ko lumbu tia wuti. Yandi ndebeka. Tata ni Mwanga Nzimbu. Ka nkumbu ya Malanda. Bala bandi bakabuti, bakakuti kubika mpe teti Malanda. Bala bakwa buta babansoni nkumbu ba Malanda. Nabuta mumosi Malanda baba. Nabuta funda dia bala, ma Malanda. Bafunda ba Malanda, Malanda. Tala nkumbu zaku ba Malanda kayina manga ko. Nsambwadi nani, babansoni ba Malanda. Bakento na ba bakala, mu mitieno nzi. Tuta wisana? Ngeta. Buna mpamba mpamba kayena koko. Tala mia ta kwe ziburi nga ta ba na luzabu. Baka wukutela. Bakunata ntinu. Buna batata na bamama, bio ni bitini bia bunzonzi bu tusiri mu mbazi, mu tata Ndebeka ya Mwanga Nzimbu, wabutuka nkumbu ya Ndebeka Gabriel. Commerçant dibele. Ngulu kiri teka kaka zandu dia plateau dia La Plaine. Wabatikila nkari, mu pick-up za ntama, kwisumba kori-kori. Camion zo nsi bita nkumbu kori-kori. Wisumba camion za mani, zole zole keri sumbaka. E yi bu yisa ti yeka nuna tekele yinga se ya kaka mani bu zikatukiri, wizi sumba Mercedes. Zole zole ku sefa wukiri kwe sumba, bungu mundele wa mutela, sumba kani camion za occasion, sumbaka za mona, bu tala ti mvula zeka tanu ka bwe, teka sumba ya mona. Ku sefa wukiri kwe sumbila camion za. Ku Kimba, ku Mpangala, nzila ni zo ziri tarisaka. Bukele, bukele, camion mosi keni mu lusansu lwa kanda, camion mosi mu lusansu lwa yandi beni. Ka beto na beni bu tuka na bu tuziye bukwa. Prokoto, po, tala kasi lusambulu lwaku nga kampe ko, beto mpe ka tayiza butuka. Ku tuzabiri kwa bu twena ku tindombe, ka mina, mwala ngumba, tikola. Meno ti nani, talubukeno na twa bakuleno. Tazitiseno kinlongo kieto. Lusansu lweto kisalu. Tatumoni lwa bakula, tabeno lo nzitusu. Aka ni ti, basiri batele mena, bantu babingi beko bakata timuka basimbiri bibanga. Bantu beko batimuni basafuri. Ka bu tula, tieno kuri bangula muntu, tieno kuri sebo. Ame nsunga mwana nkombo ki ngukwe. Lungwena wa dia ntima mbi nsinga ngwani nkazi wa sisa. Me fwara tata ndiri. Ka me fwara tata ni tomo sa nsangu ni dia ki mpeve. Dia kinsuni bo ka mena sala biani. Bu kwa tâ ti tiaku tiaku, tiangana tiangana. Sa tiani ka ku sandi tieto. Siri, fwa diaro kwa, ka buna tâ ti mene, ku buna kwandi binda bane mafwa. Sala bia nge beni. Bungu, bileko sala kwa ba salaka. Ntangu ni ntangu yina bu yifwana ya nge, baka kwa mpe, baka bi. Buna ka tuna teke tu bampanani bata kota, bampanani bata kula, bata se bo tika bu, ka meno kani. Ka mu ntekela ko, ka mu ndandila ko, bunsungu kwa bu kontaka. Konto na muntu na lumbu tiandi. Ame muntu lumbu tiandi kwa butuka, ka lumbu tiandi kwa mpe ti kafwa. Ka buna ko. Ngeta. Lamana fwa lumbu timosi, bwabana kwa luzi, bwabana. Lusa wusera toko ta fwa kweto. Bwabu bake. Ka ntangu bu yafwana, bu yifweni, bu yitsonamane, bu yituri mu nge, mu mwendo wele. Tala ka yifweni ko bakutalamana kwa mpasi ki? Ya. Buna ti talamaneno bo, timbangi tio tibeno ti mu bunzonzi, tele mu tele mu kota. Benga sukulu! Etia! Mu nsi mu nza za Kongo za beta. Bo bayende mu nza za Kongo za beta. Beri mu nsi mu nza za Kongo za beta. Bo bayende mu nza za Kongo za beta. Mu bitu wa nza ya Kongo ya beta. Bo bayende mu nza za Kongo za beta. Mu Kibangu nza ya Kongo ya beta. Bo bayende mu nza za Kongo za beta. Bo beri mu nsi mu nza za Kongo za beta. Bo bayende mu nza za Kongo za beta. Tata Ndebeka nza ya Kongo ya beta. Bo bayende mu nza za Kongo za beta. Beri mu nsi mu nza za Kongo za beta. Bo bayende mu nza za Kongo za beta. Banlongo tukomane. Wuma mpe nzololo sosolola. Babingi tuta ma babala, ntololo mosi ta baza zingi, batele ko Mfuma Kongo ni yandi. Batele ko Amicale ni yandi. Batele ko Mewila ni yandi. Batele ko ni yandi. Ah, bu ka muntu bu ka wa, bimfumu biaka tumone zolo. Wa butieleka, bia tumone zolo. Nguria zolo nzololo bien. Bimfumu bia tumone zolo. Bungu mfumu kani kwe be kwa konso. Bu kwe no bala bala kolo mfumu. Bu kwe tola ku quartier mfumu. Mama se ni mfumu, mfumu. Bia tumone zolo. Ka tala ti mfumu ti ku nzololo. Mena nkala. Tala kwa. Ni mu zolo te buti nsi. Yandi bula mananga ngunza. Ka bona bobo kalwatilaka. Yandi basiri batêle bu, mia wila. Mpemba ka balwata mia wila. Ka bona bo kasaka ko. Yandi bula mananga bandi lwataka ndombi ko. Ka bo kalwatila ndombi. Yana teti bibi mfu bia ntu mu luzolo. Kani. Kani. Mbongi. E batâka mbongi, tizoba ka be wo. Munga mayela ka be wo. Mputu ka be wo. Mvwama ka be wo. Munga bunzonzi ka be wo. Lembolo zaba bunzonzi mpe ka be wo. Wena luzabu ka be wo ngatu kalongesa. Lumona luzabu ka be wo ngatu kalongoka. Tuwisane? Eta. Ni bo tubelanga. Bitini twe zaba bia kabi. Meno ni dia fwara tata. Ka tata na mama nitu ka mpa butaka mu ntima. A meno mpe nabutuka na timbangi tiami. Meno mpe nabutuka na mikayulu miani milembolo na tata, milembolo mpe na mama. Mama bula mananga ngunza. Tata na mumbuta, matsouaniste. Mama yabuta mama, bula mananga ngunza amicaliste, matsouaniste. Dimbu tia Matsoua. Ndizi tia tambula. Bungu nkaka, nguri yabuta mama, bawu boloko ku Djambala bayira, sila dia Matsoua. Ku Djambala ba batambika. Nguri yabuta mama noma. Nguri yabuta timba. Tata, ku Madia beri baka ku Manga. Camarade baba na Ta Matsoua. Ta Matsoua baka kwiza kuna nzo ya yandi bamokene. A mondo ka kwenda wele. Ndi ku yaba, wuntâka ti, ntekolo Mbembe. Tamia wama. Kaka, camarade ndi ku ya tata Matsoua badiri ndonga mosi. Bitini, landa bikwe landi. Ka batêle ti mbongi Amicale, Dema Diop tala buta sungamana. Amukamba. Nata ni nata. Bata kutula, bula mananga ngunza. Bizimu, tata tala kweno, mwana wa mu ngonda ya. Tatêle wu kakula kwingi. Mbo mpe kabatikiri. Yandi meno nkunku zimosi. Bungu mu ngonda ya, mu 4 mois, bakunkwikiri bidimbu bia bula mananga ngunza. Ni bo sa. Kuni kula tina kala bio. Landa bilanda. A mu turula basa ku ntoto. Ka wukula ko. Mbo kwizi bangula muti. Mbo buta mbutu. Mbo ka beno nti tala mbo zolo. Muti wo. Banlongo, tukwamane. Bula mananga ntambuli ti ntwarisi. Na kala salu tia mfumu. Na bakwa ni mambu, mini mona mpe me beni nzi. Mu timbangi tia me beni kumira mina dikokele, mu mbongi ya nlakwa tia zimbara mwinda. Mu mukokele kumira mina. Tio timbangi tina butukila tia meno kibeni. Tiyirikiri mbongi ya nlakwa tia zimbara mwinda tsema mbutukiri kumira mina. Tio timbangi tia me beni. Ka muntu wa kwizi kungana, kwizi kunzonzela kutu wisaka bo. Batu yirikiri musamu mpe, ntondo kuntia mututu kaka tata, nkwakwa ya nkwakwa, ni bamama baka basiri ka wuka. Dibundu diyilamane. Dibundu ka muntu wa nsisila dio, na wa nzirikila dio. Mbatiki musambila ni muzu bekata kwiza, ni bu tuyonzamane kaka. Na bayenda, na batukwe tantamaneke, ni bobo. Maba maseke mana mafwa mana ma ningana. Kingunza na kibula mananga ni tiata kwenda nti. Kimbongi mpe tiziri, twarisa mbongi, nzeka mpe a mbongi. Mia wila Matsoua mpe. Yamba ka kuwele muntu mayizeno kizi ko, beto salu ti sisila basaza tu, sisila mvula 32. Bole, bole, bobo, kuba kwiza ka tumana kako, ka tio ni nge. Salu tiaku tio ni tiaku. Na kala tio? Ayi, ayi, mbo ka dia mara mpila ya. Tata Kubemba mpe kunkotese ku mpisa, tuka 2012, tulisaka mikinzi ku mpisa. Kuko kaki ni ko tuli kulubela. Tubele ku mia wila. Aka bune bune kera bwila, kera bwila, me tabi kuna mpisa Kongo ni kwenda. Nzele buna tata Mvwama ni kokiri. Tata Mvwama kumbweni tusiri misibu kuna, mu sa kiyenge kio, kia mu nkumbu ya Matsoua, nkumbu ya tata Nzungu, na tata Kusaka na bungu, yaya na bayizi, yaya na mena tati, beno mu nitu la yaya na ka mu nkoma Matsoua, ka kuna ka balu, yaya na kuvolo ku mpamba ni ko. Beto tukarisi tiyenge, ni bu ta ku diata. Ka bu ni karila démarrer ngana salu tia ngana. Amena mana kala mbakiri mambu. Bantu mpasi bata ku mona nge ni ba nge bakwikiri démarrer, nde ba nge batambikiri mpeko yo hana kuna ngati bayangalala, ka nge kani. Diata vutu diata, e ka bunzonzi bono ba bunzonzi ka mu kwenda e. E ka mbe kuna kwa batikila musamu kuna nsulu tabi ni kune, tio bu tuta kati mbe, ntio batikila kuna nsulu te ku mambwane ma, ntio, ka beto kati kati kati, tio nguria musamu. Kimpeve tuta lanzila pete kuna nsulu andi. Nsulu andi ni nani? Ni Lemba, mu lusansu lwa beto. Yinti mbangi, kombo dia bunzonzi ku Lemba. Tina kala ro mpe, na losa. Nkatu. Buna batata na bamama, ka kuna ko tusama ku nima nzo wa ku ndozi. Ka nsamu wa mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Ka bu mpamburi yaku. Tutala ta wisa ne. Ka busa busa ko. Ka bunsungu. Bunsungu ki muntu luwawa. Ka wena ko tingunzi ngunzi. Ka wena ko tingunzi ngunzi. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwe. Ka wena ko tingunzi ngunzi. Ka wena ko tingunzi ngunzi. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwe. Ka wena ko tingunzi ngunzi. Ka wena ko tingunzi ngunzi. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwe. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Ndemvuka, wakufuka tu, bakatuvula lamba ku lumbu ti. Bunzonzi kwa kwe. Titini tio ko ndomolo santu munaka. Bu wowo tio mfuma Kongo. Mfuma Kongo bayelama. Le 20 juillet 2017. Le 20 juillet 2017. Mbambukulu moyo, Nkatukulu ya tata Kusakana kwa Mbemba, ni ha tasa ziku, ha tabaka wo ha. Wabaka ha, tata Mfumu Mpu, tata Ngoko. Tata Fumba Kela. Tata Kubemba, nlongo wa tata Kubemba, wa tata Mvwama ko ni ha tabaka wo ha. Abo ka wo nsamu tuyonza, mama misamu koko yimi koko. Mbo tala tubakiri lumbu ti tuvukana ko tataleno mu nsamu wo, a ninga. Tubakiri lumbu le 1er août 2017. Tuvukane kwa wo. Mu kati dia nzo mu meza mama nene mo mawala. Watwarisa tilokela tina tata Mfumu Mpu, tata Ngoko Antoine. Batata Bakela, batata Mvwama, ni batata Nzonza. Na batata Mukangi wafwa mwana tata Tsula. Beto 25, 25 personnes mu nzo mono mo taba. Nzingu, na batata Sesa. Tata Bakana bo. Akambi samurira. Akambi tabita yirika ntu mfuka, tia ba bantu batwarisa tu. Mbuka, akambi basamu bantu batika we. Ambuka ngambe ku Mputu baka. Bo kwiza twarisa kwaku, ni bo bubela. Ka. Na volontaire twarisa musamu wawe. Popi. Proposer, tata la bakumbuta Bakana ntele, me ntiri proposer mbuta Malanda. Bantu biko batika, buyokele. Mbuka, kani. Tata Sesi, kena mpia moko tika zonza. Mene zuna ha. Tondele bu, mwingeni zo. Kako meno bata sila réunion, ka meno ko na twarisa réunion yina. Ba beno bakatisa. Tala mu ba mfumu ya bantu. Nkariri kwani. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, tata nsame luvumu. Tala mu ba mfumu ya bantu nkariri. Ka tala mu vukasa bantu, ntambuli, bungu tio ni dimbu tiani. Ni buna natelo. Na ningi, ni hana, cercle de réflexion, ni hana tia batika na ba mutu wa mfumu a Kongo. Me bena baka wo. Mitu miamiansoni batambula musamu wo. Je dis bien mitu miamiansoni ya bangunza batambula musamu. Wuna sa contredire, vidéo nsiri direct, na mboki zika ku tela. Donc, tutu mete. Je dis bien bangunza babansoni batambula wo. Ka bizi vutu wa nwanisa. Ni nsa bungwe. Tata Mampungu kwa zebi na muntu, muntu. Kanta banza muntu bu kaya sa tela bamu tela kani, kaka buta bakwe bu nto yena kaka wayele, kenga. Mameme ka na muntu ta kunsungika ko. Kani bela kwa bu ko ta kumbela kwa kwingi. Ka musamu aku mpe, bafweti kubela. Ka luwiri? Timinu tia lembo tonto ka tina tia siama. Mona kani mpatala mvita ta kutula. Mvita tamana kutula, tazaba ti singana buta singana. Nge mu manga wulembolo mbutu wa kaba kwenda tari. Ni buduka mbutu buza bampa za mufide. Mboko beka wenda matari ka buna ko. Ngeta. Bifulu manga bia ba wenda matari. Ame manga za mufide ba wenda kama tari. Buna mvita ka nani za mone bu matala mpemba ye naku. Ti tupata tulomba ni bunsungu. Tuta wisana? Tuti tini tinturi ki diaka, no ta ti tiaku batele ko ni yandi, batele ko yandi kani, bunsungu abu nukwenda ti tia bantu kwa ku ntambula. Kwa tuwiri? Bunsungu kwa. Ka kuna kuma ko nalaba, ka nalaba muntu tima. Kana yiri luzingu lusa bantu la nsaka me ka mvula la sa ko. Me luta landa. Luzingu me ka mvula sa nsaka saka bantu. Ka mvula za sa ko. Tata Mampungu kunkeba, wakuntana. Buna talanda ni lutambi, ka lufundikilano kwa bia mpamba mpamba, ka lwazebi ko. Ntangu yibâ ko muntu bia nza, ka futa ku yo mona kani buma ko. Bisakola kwa bisakola matondo mingi. Ambo ka nge bia wasarila. Bo wasiri. Bu nsa yena ko bu tatunduka mena bu siri bu. Me bu ni lwata bu ni dendaka. Ka nge jusqu'à 75 ans, la sapologie kwa kwese. Denda kwa kwe dende? Tima na tima na ntangu. Tuka tuwiri? Watina meno dia masangu. Kansa masangu mane. Maka mbumbu me. Tuka tuwiri? Ni wo bena mvutu tenseka, na ntoto mbangi ku mazulu, mbangi. Telo tilongo ta. Venka sukulu. Seka na mukunda. Masi, masi, masi. Mbangi mwinda wena, tiya twena, bu bongele mazi maku, bongele mwinda aku. Wizi hana, wizi yika ku tiya. Tuwisane? Ngeta. Mulemvo wangu. Tinene ngane mukungela. Balongo ti. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kaluhonde, e mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kaluhonde, e mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kaluhonde, e mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kaluhonde, e mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kaluhonde, e mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kaluhonde, e mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kaluhonde, e mbongi. E mbongi, e mbongi, mbongi bala ya Kaluhonde, e mbongi. E mbongi, e Mama welele na mutele. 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 mane. Matondo bakiri mbuka muzakala. Kumuna bieka babako. Bavukananga bantu, buna mianka makulu, bubele ngana, bubeleke, ba mia lunungu. Bizi na nkwa musunu za mbevo, nkaka musunkwele lombu tulomba kuluza moko. Mikayulu mia mpeve mizibuka mu mpeve mona wa bikula. Niakisa, bioka bia nkama kulu. Dzunu, maziku makanda. Mu nsi yeto ya Kongo dzunu, ti tulombele mpe tasikila, tieni inga inga detila. Beno lwatimuka bizingu, beno lwatambula mpasi nsoni mfwilu mu mpila zazonsono mu nsaku mpanzu nzinga. Buna lweti talama kweno, lweti yala kweno bayala nsanda. Buna lweti lungisa, lungisa, fwanisa mankama makulu, mena luve ngunda mu beto na kati eto mu ndunzi kilumbi e nitu. Tata wutufuka, tata wutukela, tata wutubieka. Nza yi twena te bundana babingi mpasi zazingi. Kangi kwa wutulendesa na wutunungisa. Lusansu lweto ka lulendi zimbana ko, kansi tiya twakuta kimpeve, twayala mu beto. Mwana ndombi kabakula, mwana ndombi kabakula, mwana ndombi kabakula. Tabakula lukaya lukangamana ka mungwa, mazulu makutuwila, ntoto wakutuwila, ntsika mono yabâ mu beto. Luzabu lweto musinga na sikila mu beto, a ntoto mba, mazulu mbangi. Bonso bu twizini mu kiese, bu tumana sakata ka vutuka tuvutuka mu bifulu, bakota makumbi badiata mu ntoto. Batusala kwaku, nkembo kiese mayangi mu zola mulemvo aku. Kwe babonsono mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, ku mase meto, kwa biela bieto. Kwa biba bieto, beno bankama kulu, simbeno bilwazi, beno nwana mvita, muna lunungu. Kongo lwasila kimbangi mu nsilu yasila nkemi. Kongo nsilu. Kongo nsilu. Kongo nsilu. Nsilu za lungana mu bikongo na bitinza maso Kongo na mvulumbulu se. Bungunza bweto bwatemuka bwende ku mantwala. Luwawanu lwabâ. Bonso bunsunki muntu luwawanu singana mvumbu kulu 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 ntomo na tetuka, mu miamiansoni bonsono. Maziku ka maziku matena, mbongi mbongi koza kutamana sika matata. Bimoko biabiansoni bindi inga, inga detela. Lusalusu lwabâ, lemba dia lemba, lemba dia lemba, lemba dia lemba. Mianka makulu kanga mvulumbulu seto, ingeta. Ngeta. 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 Nkasukulu. Echa. Bakiri mbuka batata na masaka.